ngasi aina miyam da tahan jagadiba wari asiri top top wari amakhakni madudi mami tanglabi nupi amaga makhong chatpa ngamdraba nupa amaga matau karamna nungsinaki haibadu wari asida phongdokli wari asigi ahanba sarukta nupa aduga nupi aduga soroki matai amada phamduna arapa mi khudingi makut tingthoktuna paisa niri mitang bi aibu paisa ama nidang pibiyu palem panthau sakpo haina lambi gi sidai amada phamlibi nupi aduna hanna laurami nupa adusu palem panthau manbo khongtek ba ibu chanbiduna thaujan biyu haina nakpada phamliba khongtek pa nupa adusu toina lauraduna hairi nupa adugi khonjen du taabada nupi aduna masinda murum soli kadai dagi lagliba sakta thinusibo aigi tung koile inaraduna haraduna mitang bi nupi aduna sauna hogatuna manak nakpa lambi amada amuk phamki nupi duna chathokiba mataudu ubada khongtek pa nupa aduna masinda hairai phamo ai dum chathok chageda nupi aduna mitna haifet pairaga hairai napagi phamla haina thina saigi khalambani mitang bi aduna adubu mina taraga kari haikini khanbadagi tapna hairai chathokadoba leirabadi mina saiba tan bangaidраबसु कोक चथो उयाद्रा नुपादुना असुमनी आई चचरगे नाग दुम फमुदा मतवदु उबदा मितांगबी अदु नोक्लमी मदुदा खोंगटेक नुपा अदुसु मसिनददी नोकमी तौरई तंजादुदा कनागुंबा लंबीदा चटपा अमा लाकपगी सामिन फंगबदु उबदा खोंगटेक पसिबु करिगुंबा खरदंग पिबियु मितांगबी असिबुसु पैसा अमा निदंग पिबिरमु पलेम पंथौ ओइबसा हाइरदुना महई मागी खुत्ता पाइरबा तेंकोल अदु थांगतनरखी दरमा लैबा इना खुनबा नुपा मना खोंगटेकपगी तेंकोता पैसा खरा थादखिबगी मखोंदु ताबदा मितांगबीदुसु कन्ना लाउरई दरमा लैबा बाबू मितांगबी अइबुसु थौजानबियु तंजादुदा खोंगटेकपा दुसु हाइरई इना खुनबा बाबू मितांगबी असिबुसु पैसा खरा पिबिरमु बाबू अदुना फुरिखाउदगी पैसा खरा अमुक लौथोअगा मितांगबी अदुदा पिबिरमी अदुगा ओनसिंदु नांगलई नंगबु मागी नुपिराने मितांगबी नुपी अदुना खोंबा नंगद्रिंगै निपा अदुना हाइरई मानी अनकपदा फमिबा खोंगटेकपदुना हाइरई खोंगटेकपदुगी पाउखुम अदु ताबदा मितांगबी अदु साउबगी ngamkhai लेखिद्रे बाबू अदुना चटख्रबा तुंगदा खोंगटेकपदुदा अमुका हाइरई लेहौरो आई चलगे खोंगटेकपदुगी वादु ताबदा मितांगबी अदुना तबलमना हाइरई नंगसु अदुम फमलोदा नंगना आइगी सरू लौगदौबसु नत्ते नुपादुना नंगना मुक चैरक्लबदी मितांगबी अदु ngasai खोंगटेकपदा हाइखिबा ngang मयामदु निंगसिंगलुबदा खंगौदना माइथोंगदा नोंथांगुम मोमोनोई इथक अमा होरई अदुबु खुदक्ता सत्फम हंजिंदुना अमु हाइरई येंगोय ngasai बाबूदुगी ममांगदा नंगना हाइखिबदा मतुंगदा मु हाइरक्लबदी यारोइको नुपादुना हाय अंगाउबी अइनदु हाइबदगी नंग पैसा फंगलिबा नत्रा हा वाइजि ताबदा नुपीदुगी ममाइदु खोंगटेकपा अदोमदो लैसिलम्मी मिकुप्तुदा मागी माइथोंगदा हाइबा पुकनिंगी वासिंग अदु खोंगटेकपदुना लोइना लोक्सिनबा होटनकी नुपीदुगी उबा ngamdraba mit adusu sumatpa ngambagi rasi kharadi mikuptuda uba phangki ngaihang makhoi ani tumin lainaruraba matungda amu magi sinta paiba hunaki ipa sakpa panthau ina khunba babuji paisa amamam anidang pibiyuba upai leijadraba aikhoibu thaujan biyu phana koina makhoi ani lauduna leiraba phawbada kana amata lakpa udraba tadraba खोंगटेकपदुना नुपी अदुदा हाइरकी कईदौनबा अदु कन्ना लाउदुना अरेमदा मतम मांगलिबनो मी लाकपो उरगने आई अदुम लाउबा होरके नंगसो अइगी तुंगिलो खोंगटेकपदुगी वादु ताबदा मितांगबी अदुनसु फना फरबा वानी खल्लदुना यारमी अदुदगिदी खोंगटेकपा अदुना लाउबा होरकपदा नुपी अदुसु मागी मतुंग इल्लदुना कन्ना लाउरमी नुमितुगी नुमिदांग वाइरम नुंसा नेम थरकलबा मतमदा मितांगबी अदु हौगतुना सटके तौरकलमी मतौदु उबदा खोंगटेकपदुना हंगलगी नंगदी कदायदा चटकदौरिबा नंगी लेफमना कदायदा खंगदबगी सुमंगमनिको नंगी नयुंबु कदायदनो नुपीदुना नंगी नथौ लेब्रो साकनी बिगिबु लेफम युम लेबा हुनब्रो हाइरमलगा तपना चटकी खोंगटेकपदु करिमता हाइदना तुमिना येंगदुना लेहौई ngayak leiraga खोंगटेकपदुसु मागी यारेकपम माइकैदा पांगलखी मथंगी नुमित अदुदी खोंगटेकपा निपा अदु अयु अंगनमेदगी लाक्तुना मागी नुंतीगी फमफम अदुदा फमदुना मितांगबी अदुबु लाकपा ngaiduna leire ngayak leiraga मितांगबी अदुसु लाकले मितांगबी अदु लाकपा उबदा खोंगटेकपदुना कन्ना लाउरई खोंगटेकपसिबु अमुक्तंगी नुंसिबियु चानबियु कनासु लेजद्रबा अइहाकनी
खोंटेक्पगी खोंजेंदु तारागा मितांगबी अदुगी मपुकनिंगदा हाइफेट मोमोन तौखी अदुगा मासु नुंगतीगी फमफम अदुदा फमलगा लाउबा होरखी नुमित जुंगबगी नुंसाना कनखलकपना मी चथोक चचिनसु वालखी मतमदुदा खोंटेक्पदुना मितांगबीदुगी मनाक्ता चंगसिलगा हंगलखी ngasiगी paisa kyam phanglage nupiduna phangdeda lupa ani yom khatang phangdangai ri nangdi kyam phanglage nupaduna aidi amata phangdrida asumna makoi ani ngai ha wari sa duna lai aduga amuksu tumi leinai nupaduna nangi naming kari kawi khongtekpaduna asikpadu thugai duna ngi aigi iming khanglaga nang kai doge haino nangi dum daudana haiduna mitang biduna hairami aigi mingdi mangan kawi nupa adugi ipapa khatpa mataw adu ubada nupi adusu masinda tablapna hairei aigi mingna ahanbi wahi asi hairaga mamai adu leitholami adubu ahanbi ki mamai da tariba momo nokpagi mami adu uraga mangana muk hanglai ahanbi ki mahuta amanbi oina kaurodana maduni hena pakjagani wahi si tabada ahanbi na aidi kaidobagi ming hongadoriba nangi dum oina ne mangan gi mahuta ne amamboy ni hekauro asumna wari sanare numidang wairam oikiba khangaude numidang wairam gi matam yorokpada makhoi ani gi mamang da lakliba thela adudagi sana khara lauraga chaminare thela inbadusu khara hongna pibiramle adudagi makhoi ani su sana ngasi dongbagi hisab tawba horakle hisab lorba matung mai magi yarek pham tamna chatna naba thorang tawre chatna mangana hairei kawine yengoi hayengdi ekadasini adugane nangsu paisa myam phangani mafam duda chaluse habedi mandi duda chaluse ba aidi mafam duda kamdongna chatkani bitang be duna hairaki nupa duna nang hekne mafam sida yam hanna lao aduga akhoi ni puna samina khise nupi duna nangna hayeng hondok piram labadi kamdau ba nupa duna aibu thaja da baiwara ne nupi duna thaja badi yam thajaida adubu ngangduna lairingai tanja duda nupa duna mu la aga hairei aduda kari tawraba aina hairabasina mafam sidane hayeng ayung anna lao nupa adugi wahai du tabada ahanbina phare hairamaga satkhre makhoi ani makki sahi asi pangyam yam manatri yam labada sahi kunga mathoi ni thoi dagina mari manga aswai poktani adubu awana leita lairagi maisang sakthek kidona masa sing adudi asuki matik sokjinkhre mathangi ayu oiraduna mangana ngarangi phampham aduda laklaga ahanbi bu lakpa ngai duna leire ngayak leiraga ahanbi su mafam aduda yaurokle mangana haire lao se thengkhre aigi tungi lo ko gari na ka sokani he asumna makoi ani mandira du tamna lakhi lambi da leiramba akul atong kaya mangana hek taai khara chatlaba matungda mandir yaure mandir mayagi sidai amada makoi ani tongan na phamna khre madudagi nungtigi matawgum haibadi hanagi matawgum lawwa horoi palem manbo panthau manbo nasa aikhoibu thaujanbiu nasa aibu nungsibiduna paisa amam anidang pibiramu asumna makhoi animak mahai mana thokpa lauduna leinaki numidang wairam oiraklabada makhoi ani mafamdudagi haugattuna satnanaba thaurang torai ngasidi makhoi animak mapukning adu makayamna lamlambi nungtidagi ngasina hena phangbagum tawi nupa aduna nangi paisa kyam surage nangi paisa kyam surage ba nupi aduna horin a yauragane hairageda lao se thengkhrani asumna makhoi ani wari sana duna lakpana makhoi gi nungtigi phampham adu yaurakle ahanbina ai ngasagi hakchang da phawriba chang jenglaga hairei hojik phana yamna thenglaba male magi mapukning da chingnarami madudi mangana mabu karigumba arapa lambi amada puraga hundok piramgadra haina maramsina mana magi khongthang kodingda nungtigi mana chatpa lambi adu thengnabra haina yenglami tanja adu maktada mangana hairei se nangine nungtigi chatpa lambi do yaurabane masidagidi nathanta chatpa ngamlagadra ahanbina lambi adu hek thengnabada khangaudana nungaiba amadi phawrami lambi aduda magi nungtigi chatpagi khongthangi mami tabagumnasu masada phawrami ahanbina magi maigai tamna satke tawrokpada matam aduda mangan hairei nangna leiriba mafam adubu kaya yamna lapage lekai dugi mamingna kari kawbage yamna nungai thragana aigi da leirusidana aigi lefam adudi atopa mi amataga ne police amataga yaubanate yam tira nungai grajane mangan gi waising adu tabada ahanbina hakchang pumba harauna tujungki ba khangaude adubu
mahak tumina laiki. Ahanbigi tumina laibagi matau adu uraga mangana muksu hairei. Yara bro, satlesiro. Wahi sitabada masinda solai.